Bon, mo hunda mbi mo tene nda ti cour so mbi sara so ayeke nyen? Nda ti cour magistrat so mbi sara so ayeke nyen? Mbi sara cour magistrat so titene mbi fa ye so mbi baa na kua so mbi komanse ti sara ndali ti kodro so depuis 1976 jusqu'à na laso. Nyen laa mbi sara na gbe ti Bokassa nyen? Nyen laa mbi sara après so mbi gue na étude mbi ga? Nyen laa e na Kolingba e sara? Nyen laa mbi baa na gbe ti Patassé? Mbi ga ti dengo gaba ti gango gbia ti kodro. Nyen laa mbi baa nyen? Ayeke passé tongana nyen? Après, mbi sara kua na Socatel. Après, mbi ga membre ti Haut Conseil de la Communication. Après so, mbi ga ministre na régime ti Bozizé. Jusqu'à mbi, aSeleka ga zi. Nyen laa mbi baa nyen? Ayeke conduire kodro ni tongana nyen? Est-ce que kodro ti e ni ayeke na lege ni? Est-ce que kua so si apeuple ayeke mu na e so ahunda ti e sara so, est-ce que e yeke sara ni? Donc ayeke a-expérience so mbi wara ni na aye so mbi sara, ni laa mbi sara na ya ti gbuku. Kozo gbuku ni iri ni atene, nous avons détruit ce pays. E buba kodro ni mingi. Ni laa mbi yeke fa nda ni na ala titene ala hinga. So ayeke tongana mémoire ti mbi laa mbi sara titene ala baa. Donc, au lieu titene mo diko livre, mbi sara ni de manière électronique, aza na ya ti Facebook, aza na ya ti YouTube. Ngu kutu, wa ayeke gbi livre, mais wa ayeke gbi YouTube ape. Ngu kutu, tongana mo ye ti ma, mo gue na ndö ni, mo pika Ngouandjika Fidèle, nous avons détruit ce pays, fade mo yeke baa comment kua so si e so lani e yeke na ndö ti kodro ni, kua ti buba, kua ti nzi, kua ti mara, kua ti coup d'État, kua ti gingo wali, kua ti bubango kodro, kua ti mungo kungba ti État ti sara na mbana, kua ti mungo da so si État aleke titene afonctionnaire na azo ti mawa alango daa, e gue e mu na maboko ti ala kue. Kua so e yeke sara kua ti mbana, ajaponais abaa mawa ti e, amu na e atôle na aciment, atene e mu na azo ti kete kodro titene ala leke na da ti ala, e mu na azo ti mawa, e mu ni e ka kue, e mu ni e vo na e leke na a-étage ti e, ambeni aleke na a-étage na poko ti a-école française, ambeni amu akota acamion, apaye bon ni ape. Baa ayeke atënë so kue mbi baa si mbi ga ti tene so laa. So premier ni laa. Deuxième ni, ayeke livre so mbi sara, iri ni atene l'héritage du Forum de Bangui. C'est-à-dire, so mbi de tene tënë ape. So depuis so aSeleka aza kodro si Samba Panza amu so, lo sara mbeni kota forum, kota bongbi. Bon, zo oko oko atene tënë ti be ti lo, tënë ti be ti lo, amu aza na ya ti kota gbuku. Atene zo so amu kodro ande, lo sara gi mara ti e so ayeke na ya ti gbuku so, parce que apeuple laa ahunda. Donc, laso e sara ngu osio awe. Et puis ngu osio ni so, mbi kue mbi yeke na ya ni. Mbi ayeke daa, mbi ayeke toujours daa. Donc, comme mbi yeke daa so, mbi peut ti kanga yanga ti mbi ape. Mbi fa na ala ye so mbi baa. Ye so ayeke nzoni mbi yeke tene, ye so ayeke sioni mbi yeke tene. Mo so mo hinga mo tene tënë so mbi tene contre mo si ayeke sioni, fade mo ga titene mo tene, baa, lani ni sara tongaso ape, yanga ti Ngouandjika agirisa lo tene tongaso, titene e mu, e leke na kodro ni. E sara so ndali ti ala.